Çakmak var mı acaba abi? Ama güzel gözükmesi olur. Ben daha kolay. Kitap istiyorsun. Yeni kitaplar. Tamam. Dostoyevski. Kitaplarım var beyler. Ben olmuyorum. Kıymetli var. Büyünce mi tatlanıyor? Hadi yavrum. Sağ ol. Yer misin? Tependekiler daha iyi sankiler ya. Bütün ağzımı bilmeden gidiyor. Bir dakika ya nasıl çıkıyor? Ben sizi falan. Ben de çıkıyorum. Tamam evet. Bu yapraklar güzel. Yaklaşık bir yıldır buradayım. Burada olmak güzel. Çok güzel. İyi geliyor. Spor yapıyoruz. Spor yapıyoruz. Geziyoruz. Meyve topluyoruz. Kendinizi böyle bir ortamda daha iyi hissediyor musunuz? Evet. Ne zamandır buradasınız? 2 aydır buradayım. Bu ortamda yaşamak çok güzel. Ve buradaki hemşirelerden Allah razı olsun bizimle çok ilgileniyorlar. Yani bu ortamda yaşamak güzel. Çok güzel. Tutlar var, erikler var, kayısılar var. Onlarla iç içe yaşamak çok anlamlı. Bari bir gün kopasın. Ahmetli birimimiz 2006 yılından itibaren bize bağlı olarak hizmet veriyor. 150 yatak kapasiteli ve 150 tane hastamız orada. Merkez, yani Manisa'daki merkez yerleşkemizde akut dönemi geçiren şizofreni hastalarını rehabilitasyon amaçlı kronik dönemde 2 ila 3 hafta en az olmak üzere Ahmetli birimimize götürüyoruz. Orada rehabilitasyon çalışmaları yapıyoruz. Hastalarımızdan çok olumlu geri dönüş alıyoruz Ahmetli birimimiz için. Doğa ile terapi işte içinde bulunduğumuz ortam, yani hepimizi rahatlatıyor. Şu kuş sesleri ve şizofreni tedavisinde olumlu yönleri var. O yüzden de faydalanıyoruz. Meyve ağaçlarından hastalarımız istedikleri zaman bizimle beraber meyve toplayabiliyorlar. Bahçemizde bağımız var, zeytinliğimiz var. Zeytin zamanı zeytin topluyoruz hastalarla. Yaprak topladık bugün. Bu tür faaliyetlerimiz var. Faydalı olma duygusu hissettiriyor. Çünkü işe yarama, faydalı bir şeyler yapma hissi uyandırıyor. Burada hastalar bu yüzden daha huzurlu.